Ondudu oya hovela tai ti, Ohandi mu pe omafiku e li atatu opo mu ka nangale nootate veni, ndee tamu etele nge omaxu avo, hano tamu a mangele meengumi edi tamu longifa. Dimbulukweni, onda ti omaludalo eni aa e li pamhepo oku na okudalwa tete, ndee hakunye, ndee otaa ka dalwa koomeme veni. Shimha ashike mwa etele nge omaxu oo, nena opo nee handi ke mu pa eshi mu na okuninga opo mu ka dule okuninga ovanhu ava mwa hala. Hanga nda dimbwa odikwa koshilwa. Ooxo ovo omu na okunangala navo tashi di komahalo avo, ndee natango otamu nangala navo peembeta pangaho hava nangala noomeme veni. Vo oonyoko navo nava kale po efimbo olo tamu ningi oinima ei. Inamu ninga nande epuko limwe mu dule okukengelela shaashi ame ondi li punye. Eendono okwa li da ngwangwana. Naalo ta pula ondudu ta ti, Ahaye ame tate okwa xula ko nale. Ou a xo, ondudu tai mu tete melaka. Ondi shi shi kutya xo okwa fya, ashike ou a hombola nyoko oye ngoo xo, oye nda hala omaxu aye oo. Ondi wete osha yela, onde mu teelela konima yomafiku atatu. Tuyeni naye ta pula. Vo oomeme eshi tava kala po otava kala va pashuka ile nande ova kofa? Hakulamana ta nyamukula ta ti, Osho kashi fi oilonga yange. Ngeenge otava kala va pashuka ile ongahelipi, shimha ashike kutya nandi kale ndi va wete opo ve li. Omapulo otamu a ningi nee mahapu.